Hello, nyob zoo na, ntawm no uas kuv tsuam tob kuv yuav uas los hais ib zaj uas neej neeg xws li nyob rau ib xyoo 1987, thaum lub 4 hli ntuj yuav tas peb tau khiav los mus rau Thaib teb mas nws muaj zoo li nram qab no na. Nyob li ntawm kuv txiv no ces nws yog ib tug neeg uas muaj ob tug poj niam, ces kuv niam yog niam loj, ces muaj peb uas nws cov me nyuam tag nrho kuv niam yug yog xya leej, ho niam nrab cov no ces yog uas niam no plaub tug ntxhais. Ces tom qab niam nrab xiam tag ces kuv txiv mam mus yuav tau tug niam yau los ces muab hais tias kuv txiv tseem yog ob tug poj niam thiab xwb no na. Tab sis yog muab hais ib qho ces yog tus niam thib peb lawm no na, tus niam yau tom qab no na. So thaum zoo li ntawd no ces niam no peb thiaj sib tham, kuv niam mus nrog kuv txiv sib tham ces peb thiaj tau niam no nrhiav kev los mus rau Thaib teb, yeej vim uas peb niam tais laus thiab peb dab laug lawv khiav tas tuaj rau sab Thaib teb, ces kuj tuaj mus rau Meskas lawm thiab. Ces peb thiaj li tias yog li no ces peb cia peb cov niam tub tiv tauj tau txoj kev tuaj mus rau Thaib teb ces peb tuaj mus no na. Ces peb thiaj tau loo niam no tuaj mus. Ces thaum peb tuaj mus no peb nyob lub zos Paj Kaib, lub zos Paj Kaib uas zos Hav Tsawb no, nyob ze rau lub zos Nab Paub. Thaum ub mas nej paub Nab Paub ntawm qaum dej tauv xwb los mas, niam no Mws Hom na, ntawd ces yog peb lub zos na. Ces tom qab Nab Paub khiav tas peb los nyob zos tshiab ces yog uas Paj Kaib. Ces dhau Paj Kaib ces yog Hiv Tab, ces yog ris Phu Huaj Nwm, Phu Huaj Taib, cov ib zos nyob ib cheeb tsam ntawm peb ntawd na. So thaum peb khiav los mus ces peb tuaj mus rau nraum, peb npaj kib tau nqaij ntim tau mov kib tej tib si ces peb thiaj khiav tuaj mus rau nraum uas caij nkoj rau tim nraum uas niam no lub zos Huab Ib Dwaj na, yuav mus lawm niam no Pas Cab na. Ces peb mam tuaj rau nraud, peb mam caij nkoj nraud tuaj mus rau uas rau yav nram uas niam no khwj fais fab ces peb mam mus rau Thaj Laj ces mam mus rau 52. Ces peb mam khiav tiv tauj Hmoob ces peb mam nrog cov Hmoob lawv tuaj pais hla tuaj mus rau uas Thaib teb mas zoo li no. Thaum peb sawv kev ntawm 52 mus tuaj mus no ces nws yog uas niam no 4 moos sawv ntxov ces peb mus kwv yees txog ntua 8 moos ces peb mam mus txog pob tom uas niam no cov teb uas cov theem nyob na yom. Peb mus txog tod peb mus nyob ib hnub ces twb yog lub caij uas niam no hnub qaij nroos li 3 4 moos ntawd ces cov theem mam los saib peb sawv daws, ces mam sib tham tag ces nim no peb mam los mus tsev, peb mam los mus uas lawv mam coj peb kev ces peb mam los mus hav zoov los mus rau Thaib teb na yom. Ces thaum peb los mus rau Thaib teb mas nyuaj kawg nkaus li na kwv tij, maub dub xwb tsis pub taws teeb li mas muaj ob tug theem ntawd ib tug hluas ib tug laus na yom. Ces nws coj peb mus ces los txog ntawm muaj ib txoj kev uas rov qab qub qab los mus Thaib teb ntawd na. Ces nkawd sib cam ces, sib cam sib cam ces tus hluas no mas nws siab ceev rau tus laus no na. Tus laus no mas nws quav yeeb thiab nws laus lawm ces zoo nkaus uas nim no nws maj mam hais lus zog. Ces sib cam ces tus hluas cam yeej tus laus lawm ces nws thiaj mus tus hluas qhov chaw, tus hluas txoj kev no na. Thaum nrov txog ntawd na ces tus hluas nws coj peb mus ces peb muaj uas nim no tag nrho yog 74 leeg na. Ces nws coj peb mus ces mus yuam kev rau tom ib lub niag hav iav lauj. Ces mus ces hav iav nyas txij nkaus hauv caug ces mam sib ceg sib ceg tias tsis yog lawm na no ces tab sis thaum ntawd mas hais lus ntxhi xwb os. Ces peb thiaj mam le rov qab los tom no, ces sawv daws ces los av tag li no mas, ces mam le rov los tom no ces peb mam ua rov qab los nrhiav tau kev ces peb mam los mus. Ces peb los mus ib ib hnub tsaus ntuj pw puag saum lub roob dub, ces Lees Caj ntawd ces mam los ib hnub los ti nkaus rau ntawm lub zos Nplog, ze lub zos Nplog na, rov qab mas yeej qua ntsoog nrooj ne. Ces peb mam los taug kev ntawd mas yeej txaus ntshai kawg nkaus, yog tias cov Nplog ntawd raws li kuv xav na, cov Nplog ntawd mas yog ib co Nplog zoo thiab os, yeej tsis phem luaj twg thiab. Yog tias phem ces txoj kev peb los mus ntawd es tho tog xwb ne, cuag kev mus tom teb xwb na kwv tij. Sawv daws los sawv daws yeej paub, sawv daws yeej paub thiab yeej pom yeej tau taug txoj kev ntawd coob leej ntau tus los lawm na yom. Tiam sis mas kuj yog luag zoo thiab, luag kuj tsis tuaj zov thiab, rau qhov txoj kev ntawd mas yeej los kiag saum roob nqis saum roob no los mus ces tho tog los tshuam kiag lawv txoj kev uas nim no kev loj ntawd ntag ne, pais kiag li ob nploj ntawd ces mam ncaim kiag qab ke lawm ne. Mas peb uas nim no los mus mas txaus ntshai kawg nkaus na thaum txog ntawd na. Cov them yeej hais tias ceev faj na, ntu no mas muaj muaj zog zos Nplog lawm tsam Nplog tuaj zov kev tua peb na. Ces sawv daws yeej ntshai kawg nkaus, tej me nyuam kuj tsis tau muab lom yeeb thiab tab sis mas sawv daws yeej ntshai kawg nkaus na. Ces lam caj peb los dhau zos Nplog ntawd peb los ib hnub, nim no los pw rau ib lub uas nim no hav xyoob na, tsaus ntuj kiag ces los pw rau lub hav xyoob tiaj xyoob ntawd ces noj hmo tsuag tsuag tag nrho xwb ces cov them los hais tias, hais rau nej sawv daws na, ib ntsis yog hais tias muaj dab tsi nrov ces kom khiav rau phab lauj xwb os. Mas mus rau phab lauj lawm puag pem roob mas txog pem mas mus nyob pem tos mas sawv daws mam khiav los ua ke rau pem ces mam sib taub hua ces peb mam los mus, peb mus lawm mas ua rov qab muab nrhiav kev mus dua, hais ntawd na. Mas yus mas ntshai kawg nkaus li na, thaum ntawd mas kuv tsuas muaj li uas 12 los 13 xyoo xwb na. Kuv yog tus tub hlob ntag os, ces peb thiaj li nim no pw ib hmos ntawd tag kis peb rov qab los ib hnub, ces los nim no raws tej niag kev qub qub xwb na yom. Mas mus los sawv daws los ceev kawg nkaus li na kwv tij, sawv daws yeej los los ntawd ces sawv daws yeej paub lawm yom. Rau qhov tias txoj kev khiav rau thaj teb no mas nyias muaj nyias nim no txoj kev khiav thiab no yom. Ces koj nkawd khau hlua plam kiag xwb, koj khoov kho kiag khau xwb koj ntsia mas lawv twb puag tod lawm os, twb yuav luag tsis pom lawm no yom. Ces peb kuj nws antalais npaum ntawd na, ces koj khiav ceev ceev caum lawv qab xwb. Ho yog nim no koj tseem qeeb thiab ces koj nrhiav tsis laib lawv li os. Ces peb los ib hnub ntawd ces los txog ntua ib tug dej, tus dej ntawd mas loj na. Tus dej ntawd yog koj tsis txawj dej ces hla tsis laib li na, rau qhov tus dej ntawd tob heev os. Ces peb los txog ntua ntawd ces qhov ntawd mas deb heev lawm os, deb heev rau tom uas nim no tej zos puab neeg nyob no na, puag tim kiag plawv zoov los lawm ntag os. Ces peb los txog ntawd ces tus dej ntawd ces luag cov uas muaj txiv, muaj txiv neej na, muaj txiv neej los yog muaj txiv tsev khov kho ces lawv sib txeeb nce uas nim no lub phuaj ntawd rau sab tid tag nrho li na. Ho peb cov uas tsis muaj uas nim no peb txiv tsis nrog peb los es peb cov me nyuam ntsuag ciaj nrog kuv niam los ntawd na, ces peb yog pab puag tom qab kawg nkaus no xwb mas kwv tij. Tu siab mus no lauj, yus txiv mas muaj nuj nqis kawg nkaus na lawm kwv tij. Thaum muaj teeb meem zoo li no mas yus txiv muaj nuj nqis tshaj plaws. Yog muaj yus txiv ces yus txawm tsis yog cov uas ua ntej los yog cov uas nrub nrab ntawd lawm no na. Tab sis mas tsis muaj yus txiv ces koj yuav npaj mas yuav mus hais tias, ub, phuaj no yog peb no los luag txeeb kiag, luag nthe nqho luag txeeb kiag hauv lawm ces luag muab kiag luag cov nce lawm no na. Mas qhov no ib qho uas kom peb hlub peb cov uas nim no txiv thiab. Es peb nyob teb chaws no peb ua birthday, Father's Day rau niam lawm los ua Father's Day, ua Mother's Day rau niam lawm los thov kom ua Father's Day rau pub rau txiv thiab na. Tus txiv neej no mas nws tseem ceeb heev, yog tej teeb meem no mas nws tseem ceeb heev. Yog yus muaj txiv ces yus yeej kaj siab kiag thiab no na. Ces peb phuaj yog phuaj xu thaib kiag, peb mus txog rau tid ces cov ua ntej na, cov khuaj khuam ua ntej ntawd ces peb mus txog ces lawv twb ua tsev pheeb suab tag, lawv twb ua hmo ces lawv twb noj hmo tag ne. Ntev tsis ntev los npaum no xwb no mas, kwv yees hais tias 30 mus rau nim no 1 xuab moos kiag ntawd na, peb thiaj hla dhau, peb thiaj mus caum tau lawv rau sab tid ntug dej tim ub tid. Ces mus txog lawv noj hmo tag lawm ces lawv twb pw lawm. Ces peb cov niam tub mam mus txog ces peb mam mus ua hmo ces mam noj ua dog ua dig ces peb pw ces tag kis ces peb mam sawv kev rov qab los mus luag ib hnub nce kiag lub uas ib lub roob siab tsawv na. Ces thaum ntawd ces ntxhw uas lov xyoob ua nim no plij ploj puag tim tej roob tuaj li ntag, the thaiv li ntag. Kab ntxhw lwj hlaw ho quav ntxhw ces nim no cuag tus tsi li na na. Ces thaum ntawd ces cov them hais lus nrov nrov ntag, thiab muaj ib yawg hluas, yawg them ntawd mas nws hu ua Lauj no, cov niag hu niag dab tsi no, niag Lauj no tiag mas. Ces nws yeej hais kwv txhiaj tus yees li a, hais kwv txhiaj nrov kawg nkaus li na. Thaum ntawd na ces peb mam tsis ntshai lawm. Ces peb mam los ib hnub nws rov qab los tsaus ntuj kiag ces nws rov qab zoo ib yam li kuv hais pas tas los txog ntua ces lub tsev pheeb suab twb zoo, lub tsev twb zoo pw nyob rau ze tom ncauj ke ces luag cov muaj txiv, muaj cov txiv neej loj na, ces lawv yeej los txeeb cov ntawd tas li lawm na. Ho yus cov niam tub ces lub twg phem thiab lub twg ntxim muaj dab thiab khaub hlab tas ces yus laib lub ntawd ntag os kwv tij. Kuv thiaj tias kom peb hlub peb txiv thiab na, tuaj txog teb chaws vam meej no na, ib tsoom Hmoob sawv daws tag nrho na, cov uas tseem muaj leej txiv nyob na, thov kom sawv daws hlub thiab na. Ces peb los txog ces peb ua nim no pw hmo ntawd ib hmo ces tag kis pom kev dawb vog, ces cov them lawv kuj mus tua, thaum ntawd mas muaj muab cuam liab cuam tas zog na, kaus zom zaws xwb sawv ntxov na, ces lawv mus tua laib kab tias peb tug nyuag cuam. Ces lawv coj los txog ces cov them muab hlawv tag ces muab txhoov ib leeg ib qho ib leeg ib qho yom. Muab hais kuj tsis paub hais tias xyov yog yus siab me los yog yus niag nim no tu siab heev los xyov yog li cas no kwv tij. Tab sis mas muab faib rau cov uas nim no neeg los mus ntawd na, ib yig ib qho me ntsis ib yig qho me ntsis ces thaum los txog ntawm peb na, ces peb laib cov uas tes thiab cov taw xwb na. Tej qho uas muaj nqaij ntshis me ntsis me ntsis ces tej ntawd li tej ncej puab, tej yam ncej puab es lawv muab txhoov ib nyuag tom ib nyuag tom ntawd li ob yag ntiv tes thiab na yom, ces nws los tsis txog peb, peb laib tes thiab taw xwb. Ces kuv niam mam muab coj los nim no ua, muab kuam zoo ua ib qho nyuag kua ntau tsawv ces peb mam ntse mov no mas qab tsis qab ne tsis paub hais li kwv tij. Txawm li ntawd los yeej zoo siab thiab ua lawv tsaug kawg rau qhov tias yus ua tsis tau ne yom, luag ua puas tau ntawd ces kuj yog ib qho zoo kawg lawm rau yus lawm thiab. Yus kuj tsis tu siab luaj twg thiab, tab sis tu siab qhov tias yog yus muaj txiv no ces qhov ntawd yog ib qho uas yus pab sawv daws yus tsev neeg zog thiab. Ces peb mam los ntawd ces los txog ntua uas kiag ntawm ntu kev uas los tom Nas Nyaus los tshwm plaws na, los tshuam kiag ntawd yuav txog ntag. Kwv yees hais tias nyob li nim no mas tshuav li 1 mais los 2 mais ntag na, ces tshwm plaws txoj kev los Nas Nyaus los ntag. Ces zaum no cov them tsis kam qhia peb os, peb cov nyuag me nyuam tub no mas muaj txog ntawm tsib rau leej cov nyuag uas kwv yees li 12 13 xyoo ntawd na, ces peb cov nyuag me nyuam tub ntawd mas peb ua ntej, lawv cia li zam kev cia rau peb ua ntej na. Ces peb los yuav tshwm ntawd ces peb tsis paub li, peb tsis paub, lawv tsuas qhia tias mus qhov no lawm tod no ces peb los lawm, tiam sis qhov tiag ces tom qab no yus tuaj tej Meskas teb no yog muab xav txog no yom, ces yog lawv yog cov uas nim no kom peb ua ntej es peb muaj lus tes na, lawv neeg caws lus tes tej ces peb yog cov los mus daws ntag os. Tab sis peb los tshwm plaws txoj kev uas los Nas Nyaus los txog ntua ces ua cas ntsiag to tsis hnov dab tsi li. Ho thaum ntawd mas peb cov nyuag me nyuam tub no muaj tsib rau leej ntawd mas cas ua ke txwj ntxiaj thiab no lauj. Ces yog tias hais lo lus phem tias yog peb los tsis muaj hmoo los daws lub tes ces peb tsib rau tus nyuag ntawd tuag tag nrho ntag. Nim no yus muab xav, ces peb thiaj li ua nim no los li ntawd ces thaum peb los txog ntua ntawd ua dhau kiag li ua ib ob lub qhov tsev kiag ntawm txoj kev uas los tom uas Nas Nyaus los tshwm ntawd na, ces thaum no cov them ntawd rov qab los kiag ob tug txeeb kiag peb hauv ntej dua na. Txeeb kiag peb hauv ntej, thaum no mas lawv tsis hais lus li os. Lawv tias txaus ntshai an ta lais kom ceev faj no xwb, hais ntawd xwb na. Ces lawv los kiag ob tug ua peb ntej coj kiag peb los ces peb rov qab los dua. Peb los ib hnub tsaus ntuj kiag ces yuav txog ua Nab Khoom lawm na thaum ntawd na. Ces peb nam los pw ib qho nyuag ntawm pov toj roob no mas tej nyuag tsev uas pheeb suab es Hmoob los pw pw tshiab tshiab qub qub mas o, kwv tij Hmoob, nej puas nco txog lawm? Cas tuaj txog teb chaws no tej me niam txiv uas thaud Yus niam los txog tej ntawd, tus txiv mas nim hlub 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 tus niam, nim ntshai ntshai tias tsam nyab laj tuaj, yuav ua cas thiaj cawm laib kuv tus me poj niam, cawm laib kuv cov me nyuam na. Tus txiv muaj nqis mus no na lawv kwv tij, mas nim mus nqa dej puag nram kwj ha los nim cia ua nim no tus txiv mus nqa tib si los, mas tus txiv mas hlub tus poj niam tshaj plaws. Nim no coj los coom kuaj los txog ntu nram ntug Nab Khoom na yom. Ntug Nab Khoom ces peb mam los nyob rau nrad tos, tos uas nim no tos Thaib tuaj na. Ces txog nrad ces thaum no ces lawv pib cem kiag na, cov uas tsis muaj me nyuam me na, pib cem kiag cov them no, tab sis cov neeg uas nim no nrog peb khiav los ntawd na, es cov muaj cov txiv neej na, laus ntawd ces lawv pib cem hais tias, nej cov muaj me nyuam me na, txhob pub me nyuam quaj na, ua kua yeeb txhaum os. Yog hais tias nej tsis txhaum na, nej tus me nyuam na, ces nej txhob raws peb qab na, hais no na, nej txhob raws peb qab os. Ces los kiag, kuv nco qab tias muaj ob niam txiv muaj ib tug me nyuam me tsawv na, me nyuam tub na. Ces peb los txog ntua ua nim no phab thib Dev Ntsuam ntawd kiag na, ces nws cem ib zaug ntawd, tus txiv neej ntawd nim no mas nws, kuv tsis hais nws lub npe, nws tseem nyob Meskas teb no na. Ces kuv tseem pom thiab, muaj thaum uas tsis tau muaj COVID-19 es mus muaj tournament peb mus tom Wisconsin na, mus nco npas tod mas tseem ua nim no kuv tseem pom tus txiv neej Hmoob ntawd na. Ces nws nim no rov qab cem, tej ntawd mas nws cem hnyav lawm os. Nws xyov, kuv tsis paub hais li, kuv tias nws tsuas hnov nws cem kiag tias ob niag niam txiv ntawd na, neb tsis txhaum neb tus me nyuam na, peb cov no yuav thim tuag nrog neb na, yog neb tseem caum thiab ces nim no kuv ntaus neb kiag na. Nws hais kiag hnyav mus no na, mas nej sim xav xyov nws yog tsis yog thiab yom, lub caij ntawd na. Tab sis mas yus yeej paub hais tias koj txhaum koj tus me nyuam ces tsam yus tus me nyuam tuag na, koj tsis txhaum tus me nyuam muaj quaj thiab no. Ces yeej ib qho nyuaj sawv daws siab kawg nkaus thiab ntshai thiab. Thaum ntawd mas cov them khiav tas li os, koj tsuas pom lawv me me puag tom ub xwb, uas lawv tsuas mus kom uas koj pom lawv xwb no mas na, ho cov lawv qab ces puag nram qab kiag thiab os. Ces tsuas koj maj mam caum cov ob tug peb tug ua ntej tod xwb na yom. Ces peb mus los los ib ntsis ces thiaj los txog ntawm ntug Nab Khoom ze ze ntawd kiag lawm mas thaum lub caij no na, ces maj mam lawm xwb os. Ces lawv thiaj ua kua yeeb txhaum ob niam txiv ntawd tus me nyuam, ob niam txiv ntawd tus me nyuam tub ntawd mas thaum ntawd mas kuv ntsia mas tej zaum yuav thaj tsam li 4 xyoos los yog 5 xyoos ntawd xwb na, ob niam txiv ntawd tus me nyuam na. Ces muab txhaum kua yeeb tag nrho ces ua yuav tus me nyuam looj los li lawm lauj. Tab sis thaum ntawd tus me nyuam mas ev xwb os, looj los li lawm lauj. Ces tus me nyuam yuav tuag yuav tuag li na, ces peb coj mus nkaum puag tom ib tug dej ces mus txog tod ces muab tus me nyuam coj mus tsau dej, tsau ib ntsis ces tus me nyuam no no ces tus me nyuam kuj xeev sav tuaj. Ib me pliag ces tus me nyuam yuav tuag yuav tuag yuav tuag rov qab muab tus me nyuam tsau dua, tsau yeeb na, tsau dej no thov txim, tsau dej. Ib pliag ces tus me nyuam rov qab xeev rov tuaj. Ces no no ces muab tus me nyuam tshem hauv dej los, ib pliag rov qab sov ces tus me nyuam yuav tuag yuav tuag tuaj no na yom. Thaum ntawd mas yus me nyuam yaus nyob ze ntawd tab yus kuj tsis mus ntsia ntsoov, tsuas lawv niam thiab nws niam thiab nws txiv muab pheej muab coj mus tsau dej na, rau qhov cov laus zog ntawd mas kom ua li ntawd na yom, es yeeb thiaj tsis huam no mas. Ces lam caj ntawd peb tsaus ntuj ces Thaib tuaj ces peb thiaj los mus. Peb los mus hla dej Nab Khoom mas loj tsis loj mas daj rhuv mas ntsia ib ncua muag puag tid. Ces thaum ntawd mas ntshai Nyab Laj heev na, ntshai Nyab Laj, los yog tias Nyab Laj pom ces tuag ces sib tw nce rau hauv nkoj. Ces thaum nce ces muaj ob peb tug Hmoob nrog peb sib tw nce hauv, tab sis thaum peb cov peb tsev neeg nce na, ntawm peb rau leej ntawd tsuav tus muam hlob nyob teb chaws Nplog lawm ces tsuav los peb ua no tsib tug me nyuam thiab kuv niam xwb na yom. Ces thaum peb sib tw nce rau hauv nkoj ces lawv saib kiag ua cas yog peb tsev neeg coob lawm ces lawv cia tawm tag nrho lawm. Ces peb tsev neeg nce tau rau ib lub nkoj ces peb thiaj los mus. Ces thaum peb los mus txog ntua rau sab Thaib teb lawm na, ces sab tid mas ceev ceev os. Ces peb thiaj los txog ntua tid ces ob tug Thaib, ib tug mas nyob pem hauv nkoj, ib tug nyob nram qab phais lub nkoj na yom. Ces los txog ntua tid ces nkawd nres tsis tau rau pem toj ua, qhov uas pem toj peb yuav tsum nres na, tus dej ces ceev muaj muaj zog lawm ne yom. Ces nkawd cia li los mus nres kiag ntawd tsis tau ces plam plaws rau nram hav ces tus Thaib uas nim no pem hauv taub hau nkoj na tsawv nkaus tus ib tug khau khais na yom, ces plam plaws tsis laib thiab na. Ces lub nkoj thaub kiag ua nim no thaub qab kiag lawm, thaub qab dej tshoob kiag nqis hav na. Ces pais kiag rau kav tias muaj li plaub tsib ruam ntawd kiag ntag lauj. Ces ntawm kiag qab ntawd ces kuv yog tus cov uas nyob nram qab puab tus thaib nram qab ntawd kuv ntsia ces nws muaj kiag ib lub tsag na, lub tsag no mas nws tsis tob tob tab sis mas yeej yog ib lub tsag uas nim no siab tsawv thiab os, uas yog peb lub nkoj pais ces nchuav xwb no mas. Ces tus thaib pem taub hau nkoj pem rov qab tsawv nkaus tau ua ib tug ntoo khau khais ntawm ntug dej thiab. Ces lub nkoj thiaj nres kiag na. Ces peb cov niam thaib tsuas hais tias, Liab liab, liab liab no. Ces peb mam sib tw tawm rau nraud ces peb mus txog ces nim no cov kwv tij neej tsa Hmoob uas nrog peb los ntawd lawv twb ua nim no los so pov khawv tag lawm no. Ces peb mam los txog ces txawm li ntawd los yus yeej rov qab yawg nkoj puag tom qab thiab xwb vim yog tias yus tsis muaj txiv ne yom. Ces peb thiaj li rov qab los txog ntawd ces peb los nyob ntawd ces nkawd tus me nyuam kuj ua nim no yuav tuag yuav tuag thiab ces muaj ib tug thaib laus tuaj na, ces tus thaib laus ntawd thiaj li hais tias yog vim li cas no ces thiaj hais tias yog muab yeeb txhaum tus me nyuam thiaj ua li ntawd no ces tus thaib laus ntawd thiaj li caij mus tau rov qab pais de tau ib co nplooj txiv cuab thoj na lawv kwv tij na. Mas kuv xav tias cov nplooj txiv cuab thoj tau cawm neeg uas noj yeeb na mas zoo kawg nkaus na. Ces coj tuaj txog ces nws muab cov nplooj txiv cuab thoj ntawd tsoo tag ces muab ua kua, ces muab rau tus me nyuam haus. Ces muab rau me nyuam haus, muab me nyuam haus ces kuj haus ib chim ces tus me nyuam kuj ib yam li nws kuj zoo zuj zus tuaj na yom. Ces thaum ntawd peb mam los, thaib mam muab peb coj los rau hla ib lub zos thaib ces mam coj peb los nkaum puag pem uas thaib cov teb. Peb kuj los nyob nrad pab mas tau uas muab hais tias ob hlis ntau mus rau peb hlis no xwb mas kwv tij, ntev tsis ntev los npaum ntawd rau qhov tias thaum ntawd mas ib yus tsis paub tias lawv ua cas tiag tiag thiab cov thaib uas nim no thiab cov them ntawd na, rau qhov tias tsom hnov tej laus piav rau yus mas yog lawv xav, thaib xav yuav cov nyiaj uas peb los, lawv cov muaj nyiaj na, lawv muab uas nim no yuav tsum muab cov nyiaj ntawd rau thaib, ho yus cov nqi uas thaib coj los rau Vib Nais no mas nws muaj nws thiab os. Kwv tij na, lawv ua li no, ces los nug cov Hmoob sawv daws ces lawv pheej tias lawv yeej tsis muaj nyiaj li, koj los tsis muaj kuv los tsis muaj li, tab sis mas lawv ntseeg tias sawv daws yeej muaj xwb no na. Tab sis thaum uas thov txim na kuv hais qhov thaum qab, thaum peb los txog tim qhov uas nim no yuav txog ntuj dej peb los pw ib hmo tid na, ces hmo ntawd ces cov them yeej hais ces muaj pes tsawg nyiaj los kom muab rau lawv nqa, lawv nqa mus txog thaib teb, thaib thiaj tsis khuj no los hais ntawd na. Tab sis mas sawv daws yeej ntse ntse thiab ces cov piv txwv tias muaj nyiaj ntau los lawv tsuas muab li nim no ib ob choj rau cov them ntawd nqa xwb na yom. Ces thiaj poob los rau qhov uas pas tas kuv thiaj rov qab los hais rau qhov pas tas kuv hais tias nim no tsis muab nyiaj rau thaib ces lawv tsis coj peb los pem xum li na. Peb xam maj los thaum los txog ntua nrad thaib cov nplej nyuam qhuav ua plab nab thawj thawj tug xwb na. Peb muaj peev xwm los nyob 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 cuag kuaj uas thaib cov nplej siav tag es cov uas nim no loj thiab cov laus na yom uas paub hlais nplej twb mus nrog thaib hlais nplej tag muab peb nplej pawv tas no kwv tij. Es peb mam tau uas nim no los lawm pem uas xum Vib Nais. Peb tseem los ko taw ntawd lawm puag tom ib lub daj mas deb tsis deb li thiab. Ces los txog tod ces twb tsis tau txog lub daj tod na, lug xwb no lawv hais, lug xwb. Ces peb txog tod ces thiaj raug uas nim no xyov lawv ua kas mees li cas tsis paub li na kwv tij. Ces peb los txog tod ces nim no cov ua xum thaib los xyov lawv tuaj los tas vias ncaj los los xyov yog ua li cas tsis paub qhov no. Ces peb tab tom los txog ntawd ces kuv muab xav mas yeej yog lawv muaj kas mees dab tsi no pha tes los yog tias kev nim no khuj nyiaj dab tsi lawm ntag, rau qhov tias raws li cov laus hais mas qhia hais tias thaum ntawd mas yog peb lug lub daj xwb no na. Ces peb los tshwm ntawd ces tab tom yuav tshwm rau tom ib ntug kev lov ces lov fais mas tuaj tos peb ntawd xa los Vib Nais no na. Ces peb los yuav txog ntawd ces ua xum twb tuaj nyob ntawm txoj kev ntawd uas ib txoj nyuag kev li mus tom teb na, es yuav tshwm kev lov uas loj ntawd na, lawv nyob ntawd tos peb kev tua ne. Ces phom mas nrov mas tsis paub hais lauj, pig pig pag pag, tab sis mas lawv tua saum ntuj xwb na, tua saum ntuj xwb pig pig pag pag mas sawv daws mas qhov ncauj haum qe kiag ho pob tais zawv nrog tag nrho mas tsis paub hais tias xyov yuav ua li cas li lauj zaum ntawd, tsis paub tias yuav ua li cas li. Ntshai tsis ntshai mas tsuas paub cuag cov tshis es khiav rov qab xwb na kwv tij. Khiav rov qab vij vooj vij vooj vij vooj xwb ces peb cov hluas thiab cov tab seeb zog ces peb khiav txog ntua tim ncauj ke rau qub qab ntawd na ces peb nce kiag pem lawv thaj teb qos ntoo lawm. Ces muaj ib co ces khiav nws khiav, cov khiav sab laug khiav raws hauv Thaib cov liaj los muaj, cov khiav raws li qhov twg los muaj li mas tus ntawd na. Nyias khiav nyias li tab sis mas nws sib raws li ob peb khuj khuam ua ke, ob peb khuj khuam ua ke no na kwv tij na. Ces zaum no ces nyias khiav nyias lawm, tiam sis muaj ob niam txiv no ces tus poj niam mas tseem hluas hluas na. Poj niam ntawd mas kuv muab xav tias tam sim no mas tus poj niam ntawd nws tsuas nyob li 25 los 26 xyoo, nyuam qhuav muaj tus no kwv tij ntawd ib tug me nyuam xwb ne. Ces ho tus kwv tij no no mas nws muaj, nws yeej laus lawm, thaum ntawd mas kuv kab tias nws yeej 50 tawm xyoo lawm, tiam sis nws yuav tus poj niam hluas hluas. Ces nws mas nws ho haus yeeb thiab os, nws ho haus yeeb. Ces thaum Thaib muab peb tua li ntawd no ces sawv daws sib tw khiav tas ces nws tus poj niam ua ua npaws tas zog na. Nws tus poj niam ua ua npaws tas zog, ces nws tus poj niam ua nim no, nws ev nws tus poj niam xwb no mas. Ces thaum uas lawv, nkawd los tsis tau na yom, rau qhov nws ev tus poj niam xwb ces thaum ua xaum Thaib los mus caum kiag na, nws paub tias peb tsis muaj phom tua lawv ne yom, ces lawv tsis ntshai ces los mus caum kiag peb ces caum los ntes laib kiag ob tug niam txiv ntawd ntag na. Ces hnov qw hij huaj hij huaj hij huaj nram kev tuaj ces nim no tsuas hnov tus txiv neej Hmoob ntawd, tus kwv tij Hmoob ntawd tsuas hais lo tus Nplog tias, Yaj xub nyeej na, yaj xub nyeej na. Hais li ntawd ces Thaib, yaj taib npom, yaj taib npom no xwb ces ua hav heev rau nws tas zog na yom. Ces los ntes laib kiag ob niam txiv ntawd ua ntej na, ces vim tias tus txiv ev tus niam ne yom. Mas kuv hais nej na, txiv neej thiab poj niam no mas tus txiv neej yeej hlub tus poj niam tshaj no na. Qhov no yog feem ntau kiag os. Nyob li peb yav teb chaws Nplog ntuj qub qab tid los mus, cov tsis tshua hlub poj niam muaj thiab tiam sis yog tsawg thiab. Ces ntes tau nkawd ob niam txiv tom qab no ces peb zaj dab neeg mas yeej ntev tsawv tsawv thiab. Ces tom qab no ces los txog rau Vib Nais, ces tsis tshua sib pom lawm. Pom zaum puav tuaj rau tim Tshav Npas tuaj yuav khoom noj khoom haus li tim pem tej nyuag tab laj Thaib pom tej nyuag ntawd sib ntsib me ntsis ntawd xwb. Ces tom qab no tuaj txog Meskas teb no na, ces tus poj niam ntawd na, nws cia li ua, thov txim, peb los txog ntawm Vib Nais ces peb mam ua npe ces mam tuaj Xias Kham. Ces ob niam txiv ntawd los kuv yeej pom tuaj rau Xias Kham thiab ces peb mam tuaj Meskas teb. Ces thaum qab tuaj Meskas teb no ces kuv tus muam uas hlob kuv na, tus muam ntawd lawv, nws mas nws haj yam nco zoo na yom. Ces thaum peb tuaj txog Meskas teb no tau hais tias tau plaub tsib xyoos ntawd no los mas, ces tus txiv ntxawm los yog tus kwv tij uas quav yeeb no na, nws tus poj niam ces cia li muab uas tus txiv ntxawm ntawd nrauj lawm na. Yus kuj tsis paub tias yog tim li cas na yom, tab sis mas cia li muab tus txiv neej no, tus kwv tij no nrauj lawm. Ces yog nej muab xav hais tias ib tug txiv neej na, es thaum es yuav ciaj yuav tuag kuv es rawv koj khiav es tuag los wb tuag ua ke na, es koj tuaj txog tim no koj tau zoo lawm no ces koj txawm tsis hlub kuv. Ua npam pob lawv kwv tij los yog ib tsoom Hmoob sawv daws yom, npam pob. Luag ev yus, luag tiv thaiv yus, es thaum yus yuav tuag na, es thaum twb tau zoo no ces yus tsis nco qab thaum ntawd lawm na. Yus tias nyuag nyob li xwb, tej nyuag ntawd tsis txhob hais txog, tej zaum nws hais li no nws thiaj li nrauj tau tus txiv, tsis kam yuav tus txiv no na yom. Ho nyob ntawm kuv xav mas yuav tsum hlub tus txiv, yuav tsum nco tus txiv txiaj ntsig, es tus txiv hnub twg tus txiv tuag lawm es nim no yus mam mus ua neej tom ntej es yus thiaj tau txoj hmoo zoo pob los lawm. Kwv tij nej sim xav saib mas, hlub tshaj plaws lawm. Kuv ntsia ob khub niam txiv no na, es tuaj txog teb chaws no es peb cov khiav li ntawd tuaj tsis hais pab twg li lauj, tuaj txog teb chaws no tau zoo noj qab hnav zoo ib tug tsis ntshaw ib tug lawm. Peb yuav tsum sib hlub tshaj plaws na. Cov uas tuaj yug Thaib teb mas khiav tuaj los yog tuaj yug Meskas teb no mas cov ntawd lawv tsis paub kev txom nyem li peb cov khiav Nplog teb los na kwv tij Hmoob sawv daws na. Peb cov khiav Nplog teb los mas txom nyem tshaj plaws, yoov tshaib, ntshai tuag, yoov tos, li cas los muaj li, los pheej txoj hmoo xwb. Yog koj tsis muaj hmoo, koj los koj tsuj xyoob, nim no hlais ko taw pom, nab tom ko taw pom, tej yam zoo li no ces luag yeej tsis tos yus li na. Yog tos ces yog yus tsev neeg xwb, yus tsev neeg tsis tos ces lawv tsuas ua ib qho me nyuam tsev pheeb suab me me aiv rau yus nkaum ces nim no yus zoo tus twg yus mam lawv qab, tsis zoo ces yus kawg tuag na. Tuaj txog Meskas teb no nws kuj muab txiv nrauj lawm. Ho rov qab los hais txog ntawm tus me nyuam tub Hmoob uas muab yeeb txhaum txhaum ntawd na, tam sim no nws nyob hauv Saint Paul, Minnesota no na. Tus me nyuam tub ntawd kuv tseem pom nej xyoo pom nej xyoo pom li, nws xiam hlwb lawm na, nws xiam hlwb nws cia kais ua ib tug niag neeg uas nim no zoo li ruam lawm na, ruam es xiam hlwb hais lus tsis meej, luag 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 li no ces kuv tus muam qhia kuv tias tus ntawd yog tus uas nim no los ua nim ab tsi, lawv muab yeeb txhaum txhaum tim ntug dej Nab Khoom sab tim Nplog tim ntag no ces no nws kuj tuaj nyob hauv Saint Paul, Minnesota no thiab tab sis mas nws ruam lawm, nws ruam lawm, nws mus tom tej tshav npas mas nws nyiam nyiam kis las kawg na, kuv pom kiag lawm, nws mus mas nws khuam ib lub hnab ncaws npas Adidas loj loj mas nws tso khau mas muaj ob peb nkawm nyob hauv, tab sis nws tuaj txog no tsis ncaws npas li. Nws tsuas khuam nws hlab loj tuaj mas nws luag nyuj nyav nyuj nyav rau tus ub tus no xwb ces ib ntsis sawv daws ncaws npas tag ces sawv daws ua nim no pais tsev ces nws pais tsev thiab na. Ces qhov no yog ib qho uas zaj dab neeg uas peb khiav los mus ntawd kuj yog ib qho nyuaj thiab tu siab kawg nkaus kwv tij Hmoob. Es thov tuaj txog teb chaws no los tej nim no peb cov tau khiav los li kuv hais no na, tau sib hlub, txhob sib sib ceg, txhob xav txog thaum tias peb los txog nram nrog Nab Khoom nrad mas hais ncaj qha hais tias thaum ntawd mas Thaib nug peb, peb yeej hais tias peb yog nais phoo Npaj Pov cov neeg. Peb yeej pom nais phoo Npaj Pov tu txiaj ntsig loj kawg nkaus ib tsoom kwv tij sawv daws. Thaum ntawd peb khiav los mus ntawd tsis hais leej twg yom, kuv tsis paub tias xav tag nrho txhua tus leej txhua tus tab sis mas yeej yog ua txhua tus, yuav luag txhua tus sawv daws xav li ntawd. Ces tsis tas li ntawd ces peb zaj dab neeg tuaj rau Amelikas teb zoo ntawd tab sis kuv piav ib qho na, kuv piav ib qho thaum peb los txog Vib Nais. Peb los txog Vib Nais nais phoo Npaj Pov tau los xyov luag los luag nim no hauj lwm dab tsi yom, tab sis nws los txog hauv Vib Nais mas luag mas muaj hwj xyeej tas zog ib tsoom kwv tij sawv daws. Nej tej nom tej tswv, peb tej nom tej tswv Hmoob niaj hnub no na, nej mus Thaib teb saib lawv puas ua li ntawd rau nej na. Yog nej tias nej xav tias nej yog ib tug nom loj lawm na, nais phoo Vaj Pov los txog Thaib teb mas cov tas luaj Thaib na, mas tsib rau lub los fais lawv qab, tsib rau lub los fais ua ntej, mus tau los muaj, los fais los muaj, ntsais pes tsias los mus xwb. Thaib xam maj ua npaum no tiv thaiv rau yawg hlob Vaj Pov na, ces cuv kuaj nws mus txog tim npau kaus. Ces yeej yog ib qho uas peb cov Hmoob niaj hnub no na, saib puas muaj leej twg ua laib li ntawd na. Ces txhob cem cem nais phoo Vaj Pov thiab ua neeg nyob. Nej sim xav tias tej nom tswv Amelikas los yog pej xeem Amelikas niaj hnub no na, luag yeej tsis cem luag tej nom tej tswv tej president tej uas nim no dab tsi ntawd ib qho hlo li na. Kennedy, nim no Nixon lawv tuaj mus thab uas nim no plaub nyob rau Nyab Laj teb uas Hồ Chí Minh na es muaj cov tsov rog xoom kham ntawd los yog Kennedy tuaj mus thab plaub. Nws thiab nws cov npog yaig coj mus thab plaub, ces thiaj muaj kob rog ntawd. Tom qab no lawv tua Kennedy tuag ces Nixon mas sawv los, Nixon mas sawv los then ua Kennedy. Npaum li no na kwv tij, neeg tuag lawm puas tsawg leej na, luag tus Amelikas yeej tsis cem tias tis tus nom tus tswv no ne nws tsis zoo na, nws ua peb tej me tub me nyuam mus ua rog tuag tag li na, luag yeej tsis cem ib los li na. Kuv yeej tsis tau hnov tus Amelikas cem txog luag tej nom tej tswv ib sim neej li na, luag tias sacrifice na, yus txaus siab pab yus tej lub chaw na. Qhov no na kwv tij, es nej txhob cem cem nais phoo Vaj Pov los yog peb cov qub nom qub tswv puag thaum ub no muaj koob muaj npe los mus, sawv daws txhob cem cem thiab. Thaum ntawd yog luag hwj tsam, luag lub caij, yog luag lub nyoog sawv los ua nom ua tswv, thaum ntawd yog koj kiag na, los koj yeej ua li lawv li na kwv tij. Poob li xab paj kas, xab paj kas thaum ntawd na. Es kom peb txhob cem cem lawv thiab, peb qhuas lawv thiab, kom sawv daws txhob sib chim thiab. Niaj hnub no mas sawv daws mas, you know, hais tej YouTube los muaj, hais dab neeg los muaj, mas tus cem li cas los kuj muaj thiab yom. Tiam sis qhov no kuj yog ib qho uas kuv xav tias kom sawv daws txhob cem cem thiab, yog qhuas peb tej nom tej tswv thiab peb tej me tub me nyuam, you know. Qhov pas tas kuv pom es kuv hnov ib co Hmoob lawv sib ceg sib ceg hauv YouTube, muaj ib co cem nais phoo Vaj Pov tias peb tuaj teb chaws no tsis tim, nim no muaj nais phoo Vaj Pov tuaj peb thiaj tau tuaj. Tab sis kuv hais rau nej ne, Yeej yog muaj nais phoo Vaj Pov ua ntej tuaj peb sawv daws thiaj tau tuaj na. Cov Hmoob na, lawv ntsia nais phoo Vaj, thov txim, cov Amelikas na, lawv ntsia nais phoo Vaj Pov thiab na, ok. Nws yog tus loj ces lawv ntsia nws ua ntej na. Tos li kuv hais no, nej ntsia thaum ub cov nyob hoom nyob tuaj rau Looj Ceeb na, ya nyob rau Looj Ceeb nais phoo Vaj Pov xaj li cas Amelikas ua li ntawd xwb na. Yog li no no ces peb sawv daws yuav tsum nav thwm tsis txhob cem cem nws. Thaum lub xyoo ua nim no 2021 no, thaum lub 11 hlis ntuj vas thib 12 na, kuv hnov ib qho hauv YouTube hais tias nej sib ceg, cov tsis nyiam nais phoo Vaj Pov thiab cov nyiam nais phoo Vaj Pov, nej sib ceg es cov nyiam nais phoo Vaj Pov yuav hlawv ntawv kom leej twg ntxub nais phoo Vaj Pov ces kom tuag kom tas no na, hais ntawd. Tiam sis qhov no tej zaum nws chim ces kuj hais tshaj lawm, tab sis mas txawm nej kom cov Hmoob ntawd, cov uas ntxub ntxub nais phoo tuag kom tas los nais phoo yeej tsis kam na, kuv hais nej kwv tij, nais phoo tsis kam, nais phoo yog ib tug nom ib tug tswv loj kav ib haiv neeg na, nws yeej tsis kam, nws yeej hais tias txhaum qhov twg kho qhov ntawd, txhaum qhov twg hais qhov ntawd, loj muab ua me, me kom tsis txhob muaj. Nais phoo Vaj Pov nws cov nru lus nws hlub Hmoob nws hais li ntawd. Ok, ib tug nom tswv no yeej tsis muaj tias yuav ncaj ncaj tag nrho es hais lus mas haum tus loj tus me tus ruam tus ntse poj niam txiv neej lub siab lub ntsws tas tsis muaj na. Ok, nej yeej paub lawm thiab, tab sis kuv yeej hais rau, kuv xav tias ib co tsis paub thiaj li cem cem na. Rau qhov koj sav, niaj hnub no los tej nom tswv Amelikas no mus qhov twg luag muaj tas luaj nrog ncig yog vim li cas? Vim tias muaj ib co nyiam ib co tsis nyiam. Tab sis mas qhov ntawd los luag tsis tau, niaj hnub muaj cov uas cem tus nom no, cem tus nom no, cem tus nom no, li uas peb Hmoob na yom. Peb Hmoob mas hnov tej YouTube nej sawv daws sib sib ceg mas tus yuav hais li cas los muaj tag nrho. So kuv tham pem qhov uas txuas kuv zaj dab neeg ntawd los xaus li no xwb es thov kom peb sawv daws kwv tij Hmoob mus tshawj tsis mus tshawj, Hmoob Nplog hlub Hmoob Meskas, Hmoob Meskas hlub Hmoob Nyab Laj, sawv daws sib hlub, tsis tas yuav muaj ib pob nyiaj tab sis pom hauv tej YouTube los hais lus zoo, ib co txhob tos ncho ib qho dab tsi xwb es sib tw cem xwb na, that's not good, tsis zoo na, nws tsis zoo na. Thov kom muaj thiab tab sis mas kom tsawg dua na, cov zoo yuav tsum coob tshaj na. Peb ua lub neej thiaj yog ib haiv neeg kwv tij Hmoob. Es kuv lub lus nim no muaj xaus li no xwb, thov ua nej tsaug cov uas mloog uas nim no zaj dab neeg no na yom. Ok, es thov ua nej tsaug, sib ntsib dua lwm zaus na.